Hola chicos, buenas tardes, espero se encuentren bien. Me llamo William Fernando Castellanos, soy ingeniero, administrador y constructor arquitectónico, egresado de la Universidad Colegio Mayor de Cundinamarca de Bogotá. Hago parte del proyecto Explorando Ando de la Universidad de Ibagué de la Gobernación del Tolima. En este caso tengo a cargo el municipio de Ortega, en la institución educativa Samaria, la sede de Los Olivos. El grupo Somos Constructores de Amor y Naturaleza. Con ellos he podido hablar y hemos podido revisar algunos temas importantes que tienen para la construcción del prototipo. Estamos en la fase 4, en donde podemos realizar nuestra maqueta para la idea que tenemos. Hemos hablado mucho, lo que los chicos quieren es un ecoparque en donde ellos puedan ser el centro de atención en cuanto al tema de sus juegos. Algunas de las cosas que los chicos quieren para el ecoparque son que utilicemos material reciclado para las mesas, para las sillas, que podamos utilizar este mismo material para realizar algunos columpios, o que utilicemos eh, material reciclado para hacer pasamanos, eh, un, un tipo de actividades que ellos quieren. También de pronto utilizar algunos sistemas para hacer unos tiros al blanco, eh, cosas como estas que el grupo quiere y necesita para la comunidad y para la institución educativa. Es algo interesante porque son materiales que nos brinda la naturaleza, que nos brinda la industria, que podemos utilizar de una u otra forma para realizar nuestro prototipo. Creo que es necesario revisar también las fases constructivas para este entorno, porque pues son varias, ¿sí? Necesitamos realizar varios procesos constructivos para nuestro diseño. Este diseño es un diseño que se realiza a mano alzada, eh, escalímetro, regla, lápiz, borrador. No utilizaré ningún tipo o ningún elemento de sistema tecnológico para realizar los planos y los bosquejos, ya que ustedes como de primera instancia lo plasmaron en un papel, asimismo lo quiero realizar yo de la misma manera. Vamos a utilizar a una escala unos 100, unos 150, dependiendo la longitud y el tamaño de lo que queramos, como lo hemos venido realizando y como me lo han dado a conocer ustedes. Es interesante también saber que en la parte constructiva no va a conllevar un manejo muy grande de los elementos para poder realizar estos elementos. Este recurso constructivo que nos brinda la naturaleza es el que va a ser el entorno focal y principal para nuestro ecoparque. Creo que de una u otra manera vamos a someter todos estos elementos a una forma cotidiana de realizar algo constructivo interesante. Ustedes de primera instancia necesitan y están ligados a un tema de juegos, a un tema de esparcimiento, tanto consigo mismos, con sus compañeros, y que la comunidad también pueda utilizar esos espacios para brindar apoyo a algunos chicos y así poder tratar de llevarlos a, de mejor manera a lo que ellos quieren. El grupo, el grupo ha hecho que, así como lo dice, somos constructores de naturaleza, utilicemos ese recurso que nos brinda la misma para poder obtener lo que estamos queriendo hacer. Eh, las escalas, lo que ya les dije, vamos a utilizarlas de unos 100, unos 150, dependiendo de los espacios, pero creo que es de la mejor manera para poder aprovechar el prototipo que queremos hacer. Bueno, espero que podamos encontrarnos pronto para poder ver realizado el prototipo, para poder ver realizada la maqueta, para poder ver realizado todo el objeto de lo que pretende la fase 4 del proyecto Explorando Ando, y que ustedes de una u otra manera lo han venido cosechando durante muchísimo tiempo.
Espero que podamos ver el diseño final y mostrárselos para que ustedes vean el resultado de lo que hemos hablado. Bueno, espero que se encuentren bien, se cuiden, Dios los bendiga y chao.